Lontan, lontan mo'nn marse, bann miray pankor tonbe. Zame to finn abandonn mwa. Kone tou pe sanze, parski nou'nn gagn laviktwar. Zame to finn abandonn mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Lanwit pa pou kontigne, to parol pou akonpli. Mo leker pou sant to bann louanz. Zezi, to tou pou mwa. Gard mwa dan to lamour. Mo leker pou sant to bann louanz. Hey. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Mo dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Non, zame. Oh, oh, Wi, mo'nn trouv twa, to'nn pous bann montagn, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor, to fer sime kot pena sime, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor. Wi, mo'nn trouv twa, to'nn pous bann montagn, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor, to fer sime kot pena sime, e wi, mo krwar ki to pou fer li ankor. Ki to pou fer li ankor. To promes li vre e to fidelite zame pou sanze. Dan to lame, mo konfians li an twa, zame to'nn deles mwa. Legliz, bonzour. Se vreman avek zwa e touzour avek enn santiman pezib ki mo salie zot se matin. Nou kone ki an se zour, tou seki neseser pou kapav afront ninport kwa diran sa lazourne la, mem diran sa semenn la, li deza, ebien, a nou disponibilite. E mo lir avek zot se matin dan le Psaume 84, ki dir : « Que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. » E se matin, mo kone ki nou kontan Lesegner, nou kontan pou rant dan so prezans, e nou osi enn pep ki pe afermi nou lintimite e nou proksimite avek Lesegner, pou ne pa dir ki Pol ti kapav dir sesi dan Galat, li dir : « Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi, avec moi. » E se matin, les nou loue, ador Bondie, li ki vivan e ki sur le trône. Amen. Nous étions là dans les ténèbres, sans espoir, sans repère, quand du ciel tu es descendu pour nous montrer l'amour du Père. À une vierge, l'ange est apparu, comme l'avaient dit les prophètes. Et d'un trône de gloire éternelle, tu es né dans une étable. Louange au Père, gloire au Fils, béni soit le Saint-Esprit, Dieu trois fois Yes, I wanna see you rightly, Jesus. Oh, Jesus. Spirit of wisdom, open my eyes again. Spirit of revelation, open my heart again. Spirit of wisdom, open my eyes again. Spirit of revelation, open my heart again. 'Cause I wanna see you. Yes, I wanna see you rightly, Jesus. I wanna see you. Yes, I wanna see you rightly. 'Cause I know that your eyes are like flames of fire. Know that your head is white as wool. I know that your voice, it sounds like waters. Jesus, you're beautiful. Yes, I know that your eyes are like flames of fire. Know that your head is white as wool. And I know that your voice, it sounds like waters. Jesus, you're beautiful. 'Cause I know that your eyes are like flames of fire. I know that your hair is white as wool. I know that your voice, it sounds like waters. Jesus, you're beautiful. 'Cause I know that your eyes are like flames of fire. I know that your hair is white as wool. I know that your voice, it sounds like waters. Jesus, you're beautiful. Jesus, Jesus, you are so beautiful. Jesus, you're beautiful. Yes, Jesus, you're beautiful. Jesus, yes, you're beautiful. Jesus, you're beautiful. Jesus, you're beautiful. Jesus, Jesus, you're beautiful. Oh, yes, you are. Jesus, you're beautiful. So beautiful. Jesus, you're beautiful. Jesus, you're beautiful. Jesus, you're beautiful. Jesus, you're beautiful. Yes, you are. You're so beautiful. There is no one like you, Lord. Jesus, you're beautiful. So beautiful. Oh, yes, you are. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. Oh, there is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. There is no one like you in the heavens or on the earth. No one like you. No one like you, else like you. Lord. There is no one like you. Only one like you, Jesus. Like you, Lord. There is no one like you, Lord. Jesus, you're beautiful. There is no one like you, Lord. Jesus, you're beautiful. There is no one like you, my Jesus. Jesus, you're beautiful. Jesus, you're beautiful. Oh, yes, you are. So beautiful. I adore you, my to me, So beautiful. My Jesus, You're so beautiful. My Jesus. There is no Yes, only Jesus. There is no one like you, Lord. No one else. There is no one like you, Lord. My Jesus. There is no one like you. Jesus, you're beautiful. Jesus, you're beautiful to me. Oh. Nothing else will do, Lord. Oh, nothing else will do, Lord. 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 I just want you. I just want you. I just want you. Only you, Lord. I love you, Lord. You are everything to me, Lord. Here I am waiting. Abide in me, I pray. Here I am longing for you. eagle's wings, I will rise. Yes, I will rise on eagle's wings. I will rise. I will rise on eagle's wings. I will rise. I will rise on eagle's wings. I adore you, Lord. You're wonderful to me. I worship you, my Lord. I worship you, my Lord. Oh, so worthy. You're so wonderful, so glorious. There is no one like you. Wonderful. Wonderful Jesus. Oh, gloria maseto. Lord, you are. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My are so beautiful. Oh, yes, you are. You heal every heart, Lord. You heal every broken heart, Lord. Oh, yeah. You heal the brokenhearted. Oh, because you are love. You are true love. You heal every broken heart, Lord. You heal every broken heart, Lord. Right here, right now, Lord. You heal every broken heart, Lord. Heal our heart. Because you are true love. True love. My true love. My lover. Lord, I love you. I love you. I love you. Lasemenn dernier, ena kelke soz ki nou finn retrouve e ki li pou Legliz, ebien, apostolik, Legliz di Nouvo Testaman. E si apre enn persekision ki ti leve, kan nou lir dan Actes des Apôtres, le chapitre 4, le chapitre 3, chapitre 4, me nou ariv dekouver ki le pep, setadir les apôtres, les disciples, ki Bondie li finn met lor zot enn gras, ebien, ki laparol de Die dir, se enn gras mega, ki gran, ki vreman fenomenal pou dir. E se matin, les nou lir dan le liv d'Éphésiens, au chapitre 1er, dans le verset, nou kapav dir, à partir verset 4, en lui, c'est-à-dire en Christ, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui, nous ayant prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté, à la louange de la gloire de sa grâce, qu'il nous a accordée en son bien-aimé. En lui, nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés selon la richesse de sa grâce, que Dieu a répandue abondamment sur nous pour toute espèce de sagesse et d'intelligence. Ce matin, le Seigneur li beni so parol dan nou leker e ki nou atantif a seki le Seigneur ena pou dir atraver la prédication de la parole. Li kler kan nou lir e mem si nou fer enn survey dan le Nouveau Testament, nou pou trouve ki, incluant Levanzil, nou al dekouver ki les épîtres, ebien, met boukou d'anfaz sur la grâce du Seigneur. E kouma nou fek lir se matin, ki Bondie li finn abondaman repann lor sakenn de nou, ebien, cette grâce, cette grâce ki non selman enn faver non merite, me se osi la kapasite e lagras, se osi, ebien, nou kapav dir, li kouma enn ekosistem dan lakel nou viv. Nou pa kapav viv an deor de sela. Parski Die, Kris, inn vini pou li kapav revel le Per e osi pou montre ki Bondie, ebien, li finn akord nou atraver de Zezi gras. E mo kapav dir ki se matin, lennmi, Satan, linn esey tou fer pou ki li rod e blok. Bon, li pa kapav blok li, me li fer tou pou ki pena sa pourswit la vizavi de lagras di Segner. E nou, nou kone ki nou bann enn pep, nou bann zan ki, ebien, viv dan enn dispansasion de gras e non pa de lwa. E osi, li bon pou ki nou konpran enn kiksoz. Si Bondie inn repann set gras abondaman lor nou, se ki li konsian ki nou pou ena bezwin de sela. Me seki interesan pou note se matin, se ki Bondie, li finn donn nou set gras san mezir. Linn donn nou set gras, ebien, abondaman. Li finn akord nou sela, koumsi li finn donn nou plis seki nou pou ena bezwin. Wi, plis seki nou ena bezwin, e plis seki nou pou ena bezwin. Alor, lennmi, seki li esey fer pandan, ebien, de siek e de siek, seki li finn esey pou, kelkepar, koumsi dire, met enn kouver lor la, parski lagras, li fer li ditor e li fer li dimal. Mo pe parl de lennmi. E nou, mintnan, avek lintelizans, set gras ki, ebien, li dir nou koumsa, finn et repandi lor nou an tout espes de sazes e dintelizans, alor nou konpran ki, avek lasazes e lintelizans de Die an nou, les ki nou sezir e nou konpran, ebien, set gras. Il semblerait ki, kan nou lir laparol de Die, nou trouve ki Bondie, li finn atas ou li finn lie a lagras mazeste. Li finn lie a lagras plenitid. Li finn lie, atas a lagras, seki nou apel labondans, a nou leritaz. Dayer, zot bel e bien kone ki nou bann eritie, nou bann koeritie avek Zezi. E dan sa plenitid de gras la, Die akord nou li pou nou kapav mars ladan. Mars dan set gras. Zot kone, mo dir li e mo kontan repet li, seki nou finn sove, se pa, an dot mo, koumsi nou finn resevwar zis enn tiket e pou nou al dan lesiel, apre ki nou viv enn lavi vinki ou dan lamizer ou otreman lor later. Non. Set gras ki Bondie akord nou e ki li finn repann an abondans lor nou, seki nou pou kapav fer fas a tou kiksoz, a tou seki kapav vinn devan nou, a tou seki nou kapav mem pe viv dan sa lekor la, a tou seki nou pe kapav fer fas, a tou seki, ebien, mem linn demann nou pou fer, a tou seki linn demann nou pou antreprann, a tou seki li finn etabli nou lor later pou akonplir. Se gras ki avek nou, se gras ki an nou, se gras ki sir nou, e nou konpran ki Zezi, li le Fils de Dieu, ki, ebien, laparol de Die dir nou koumsa dan Lik, ki li ti pe grandir an faver e gras. E nou, nou trouv nou a ler aktiel, kouma Pol inn dir dan Efezien, konble avek set gras. Zot kone ki Lesegner Zezi, vizavi de tou bann sirkonstans de lavi, ebien, ki li finn kapav fer fas lor later, Zezi pa ti enn robo. Zezi, ebien, parey kouma nou ete, linn vini, li finn pran, ebien, li finn inkarn li an enn om, li finn vinn om, om de douler, e kouma Ezai dir nou, me vizavi de tou so bann sirkonstans, li pa'nn esey koumsi, ebien, esey kelkepar evit zot, ouswa bann sirkonstans e bann difikilte de lavi, li pa'nn esey, kouma dir, outrepas, ouswa et indiferan, me dan tou bann sirkonstans, li finn afront li. Kifer ena sa repetision la dan seki nou pe koze, setadir vizavi de tou bann sirkonstans? Parski lennmi, li rod esey atraver bann sirkonstans, li separ nou de lamour de Die, rod amenn nou pou nou oper andeor de nou lidantite, li rod amenn nou pou nou kapav viv lor nou santiman. E dayer, konpran enn kiksoz, seki nou pa inflianse par lafason ou seki nou kapav dir par, ebien, le point de vue de ce monde. Nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. E nou kone ki nou pa dan enn mond parfe ankor, me dan sa mond la, pou ena tribilasion, pou ena afliksion, pou ena toutes ces choses. Me seki inportan pou kapav, ebien, konpran e sezir, seki nul de ces choses, nul de ces circonstances, nul de seki to kapav pe viv, ebien, li pou ariv separ twa de lamour de Die, de lagras ki abonde lor to lavi. E se matin, les nou fer enn ti exersis, les nou get toutotour de nou, e les nou dir, nou deklare, se labondans de gras ki sur chacun de nous. Zezi, li finn fer fas a tantasion. Li finn fer fas a mem bann pert. A enn moman, li ti perdi, e pou dir, bon, pou li, dan so perspektiv, li pa ti trouv li ainsi, me bann disip ti dir li koumsa, ki, vwala, Lazar, so kamarad, ebien, finn mor. Nou kone ki li finn trouv li devan bann sitiasion kot la finn amenn, ebien, mem so larm pou koule. Nou trouv li, li finn fer fas a bann tirani politik, reliziez. Nou trouv li fer fas a bann konfli, bann perversion, ebien, osi, nou trouv bann Sadisein, bann Farizien ki finn rod esey pou manipil li. Me, vizavi de tou sela, nou konpran ki li finn, ebien, et viktorie e li finn kapav oper dan set gras ki li ti pe, ebien, grandi e ki mintnan nou konpran li avek nou, set gras. Kan nou lir dan le livre de 2 Corinthiens, le chapitre 5, verset 18, les nou regard li, 2 Corinthiens 5, 18. Ce matin, nou abonde an gras. Mersi Seigneur. Li dir, kan nou koumans par verset 17, li dir, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. S'agissant des choses anciennes, ils sont passés. Point à la ligne. Se pa ki graduellement les choses anciennes passées. Non, les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Et dans le verset 18, li dir ceci : Et tout cela vient de Dieu qui nous a réconciliés avec lui par Christ et qui nous a donné le ministère de la réconciliation. Sa mo rekonsiliasion la, li osi ve dir esanz. Finn ena esanz. Les choses anciennes finn pase, tou kiksoz finn vinn nouvel. E ki mintnan nou, nou viv antan ke nouvel kreatir e avek set perspektiv ki nou trouv tou les choses ki Die inn akorde atraver le royaume, atraver de Zezi, ebien, li finn et akorde par gras. Kan nou parl de gras, se pa selman enn kestion de dir ki lagras li abondan, lagras li la. Me nou, nou bizin mars dan set gras. Marse dan set gras, li vedir kot la nou akerir, nou pran posesion de sela. Nou pran se kapasite e nou fer fas a tou kitsoz par set gras. Lennmi ki pe rod esey etouf sa e ki pa pe anvi ki nou, nou gagn revelasion e ki nou oper ladan, ebien, parski li kone sa pou fer li ditor, sa pou fer li dimal. Kan li, laparol de Die dir nou koumsa, il est l'accusateur qui accuse, eh bien, les frères devant le Seigneur jour et nuit. Me nou, par kont, kouma nou pe konpran, ebien, set abondant gras ki repoz lor nou e dan nou lavi, ebien, li pe la pou fortifie nou, pou empower nou, pou ki nou, nou pa kelkepar, atraver so bann akizasion, so bann kondanasion, ebien, li rod kelkepar, rod retir nou de lamour e de lagras de Die. E kan nou pe dir de lamour, nou pe dir sirtou osi de laprezans. O debi, nou lir se pasaz dan le psaume 84 ki deklare ki le psalmis dir koumsa, ki li langi apre, ebien, laprezans de Die. E nou, nou pe dir ki nou vinn, ebien, enn pep de sa prezans. Me lennmi, li, li rod fer de sort ki li kapav retir nou e anlev sa lamour, sa lagras ki abondan dan nou lavi la, pou nou pa, li pa kapav anlev li, me plito li rod fer nou, ebien, vinn kelkepar ki nou pa bouz ladan, nou pa oper ladan, me nou, nou pa pou les li fer. Gras, se seki fer nou, kelkepar, nou kapav dir, li met nou dan enn pozision kot la, ebien, nou konpran bien, nou konpran dan enn fason exelan nou lidantite. E nou lidantite, li pa trouv, ebien, ayer ki an Zezi. E konpran ki an Zezi ena abondant gras ki Lesegner li finn, ebien, fer repoz lor nou. Les nou lir mintnan dan le liv de Romin, le sapit 5, e se vreman formidab kan seki nou ariv lir. E mo atann ki se matin, an lizan sela, nou pou vreman et konsolide dan, ebien, set amour e dan set gras ki Bondie repann lor nou. Étant donc justifiés, au verset 1er, par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. E les mo dir sesi, seki sa lape la, lape ki dan Zan, Lesegner li dir nou koumsa ki je vous donne ma paix, pa lape ki lemond li done, mais je vous donne ma paix. Nou ena lape du Seigneur. Me isi, mo kone ki li pe koz osi konsernan lape ki finn restore ant nou e Die. E kouma sela inn arive, kan la, le satiman ki ti bizin tom lor nou, inn tom lor Zezi. E sa, se fe, se etabli. À qui, dans verset 2, nous devons d'avoir eu par la foi accès à cette grâce. Psaume 84, li koz de akse a la prezans de Die, rant dan le parvi di Segner. E nou, nou kone ki dan so Nouvo Testaman, nou kapav apros nou avek ardies di tronn de lagras. E nou kone ki sa semin la inn ouver, vwal finn desire e pena separasion, e ki mintnan, ninport kan, ninport ki ler, nou kapav vinn devan, ebien, set tronn de gras. E kot la, pa pou atann enn zizman, pa pou atann et reprimande, me atandan gras. Isi, li dir koumsa, ki par lafwa, nous avons accès à cette grâce. Ekout sa, nou tou, nou ena akse a set gras. Alor, pourquoi ne pas, eh bien, prendre pleinement de cette grâce et de marcher dans cette grâce et d'avancer dans cette grâce ? Lakse li ouver. E ki mintnan, nou, nou bizin sinpleman rantre e konpran ki seki inn arive, seki Kris inn akonpli, inn bel e bien akonpli. E seki nou lir dan Efezien, li finn repann li abondaman lor nou. Cette grâce dans laquelle nous demeurons fermes. Deziem soz, enn, seki nou ena akse, de, seki mintnan nou bizin demer ferm ladan, nou bizin vinn, kouma dir, sur le roc de la grâce, parski nou finn aksed li. E mintnan, li initil pou ki nou, nou rod esey par performans ou par kwa ke se swa, par de bonn zev, pou esey konpran ki se la ki nou gagn set akseptasion de Die. Non, oubliye sa. Se initil de panse koumsa. Letan li gran ki nou, nou apropriye nou, nou gagn akse a set gras, e mintnan ki nou demer ferm. Diran pasaz de set siklonn, nou trouve ki tou kitsoz ki pa ti ferm, ki pa ti solid, bann arb, ainsi de suite, ki pena gran rasinn, ki'nn arive, ou bann rasinn profon, zot finn tonbe. E nou trouv, ebien, dot soz osi ki'nn anvole, ki pa'nn bien kloue. E se matin, nou pe dir ki lennmi, li pou kapav vini avek so bann tanpet, so bann siklonn, pou esey deloz nou de, ebien, sa fermete ki nou ena konsernan lagras de Die, me li pou vinki, li pa pou kapav e li pa pou reisi zame. E ki se matin, nou fonde fermeman sur la grâce du Seigneur. Parski kan nou vreman ferm dan set gras ki Bondie inn repann lor nou, inn akord nou, pep de Die, seki pou arive, li dir nou koumsa, et nous nous glorifions dans l'espérance de la gloire de Dieu. Seki et fermeman etabli dan set gras pou permet nou ena lespwar, demeure dans l'attente, touzour et, ebien, optimis, touzour pe trouv, ebien, landime ankor e ankor meyer, parski nou ale de viktwar an viktwar, de sikse an sikse, de gras an gras. E se matin, nou pe parl de abondante grâce. Die, li finn, ebien, kan li pe koz isi, nous glorifions et nous nous glorifions dans l'espérance de la gloire de Dieu. Seki Die, li finn kre, ebien, set santiman masif de seki nou kapav atann apartir de seki Die ete. E pa oubliye, Dieu est bon. Dieu, ebien, est amour. Dieu est celui qui est beau. Dieu est celui qui, ebien, nous aime et celui qui, ebien, toujours désire être, vivre en nous et nous en lui, e ki ansam nou pe semine. Se sa ki Bondie anvi kree, anvi koze, kan li pe dir koumsa, nous nous glorifions de l'espérance de la gloire de Dieu. E pa otreman, peuple de Dieu. Se matin, mo mem pa pou oz pou dir koumsa, e dan sa definision la, kwaki mo konpran li, me li gran tan ki nou koz kouma bizin koze. Nou koz, ebien, selon le vocabulaire du royaume, qui est l'évangile, qui est la parole de Dieu. Nou koz, ebien, dan seki est acquis pour nous à travers de Jésus. E se matin, nou pe dir ki lagras de Dieu li prezan. Lagras de Dieu li la. E lagras de Dieu, se seki fer a seki. Ekout mwa bien. Lagras de Dieu, li fer a seki tou kiksoz, e mem tou malediksion, li tourn an benediksion. Wi, nou kapav rezwenn nou avek Romin, le chapitre 8, ki dir koumsa, ki toute chose concourt au bien de celui qui aime Dieu. E se matin, nou pe dir, mem bann malediksion, li bizin tourn an benediksion. E sela, li pa zis dan enn sertin aspe. Mem se matin, nou kone ki le Saint-Esprit, il est celui ki limem pe zer kelke par, nou kapav dir, se limem ki pe zer, ebien, topolozi ou, ebien, lespas de nou lexperyans. Ki ou pe dir, frer? Kone ki tou seki nou kapav pas atraver, tou seki nou kapav viv, Lespri de Dieu, li pa finn kit nou, li pa finn abandonn nou. Dieu pa oubliye, li ankor kreater. E mem atraver nou bann lexperyans, etan done ki li pe, mo pa pou dir zis li pe fer, kouma dir, enn overview, li ena enn regar, me li involve. Parski kifer li an nou, li avek nou, zame li abandonn nou, zame li deles nou. Nou trouv dan Lansien Testaman, dan Exod, kan la, e ou mem dan Nonb osi, kot laparol de Die dir nou koumsa, ki parmi le 12 espion ki finn al espionn, ebien, le pei ki Bondie ti fini deklare e inn dir li donn zot, li akord zot, nou trouv 10 espion vini avek enn perspektiv ki pa ti neseserman fo, li ti vre, me nou trouv Kaleb vini avek enn diferan lespri. Laparol de Die dir nou koumsa klerman ki li ti ena enn lespri diferan. E si ou kone ki lespri diferan li ti ena, mem apre 40 an, kan la pe rant dan le pei promi e pe posed, ebien, le pei, li dir a Zozue, "Donn mwa sa montagn la, Bondie inn promet mwa li, e mo pou pran li," parski li ti vreman ena enn fighting spirit. Se matin, vizavi de tou seki nou ena pou fer fas, se pa enn kestion de bes lebra, de rekile ou d'etre poltron, me non, mem si li deza arive ankor e li pe rearive, nou dir nou ankor pli pre. Parski kifer, ena enn abondant gras lor nou. E avek set gras ki rann nou kapab, ki empower nou, ebien, pena nanye ki Bondie inn dir nou fer osi ki nou pa pou fer, pep de Die. E Kaleb, li ti konpran de sela. Si nou kontign lir dan Romin, le sapit 5, e apre ki li dir, nous nous glorifions dans l'espérance de la gloire de Dieu, bien plus, nous nous glorifions même dans des afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance, la persévérance, la victoire dans l'épreuve, e set viktwar, lesperans. Or, l'espérance ne trompe point, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Wow! Eski se matin, nou pa kapav dir ansam avek Paul isi ki nou pou glorifie noumem dan de zafliksion? Setadir, kelkepar, kan ena afliksion, kan ena persekision, kan ena sitiasion advers, kan ena, ebien, bann, ant gime, koumsi dir, bann inposibilite devan nou, Bondie dir koumsa ki nou pou fer, nou glorifion mem de zafliksion. Setadir, an dot mo, seki nou pou koumans loue, adore, sante, ena enn dispozision ankor pli pozitif dan, kan nou ena li, se dan afliksion. Kan nou ena li, se kan, ebien, ena bann sitiasion difisil. Kan nou koz de tout sort dafliksion ki nou kapav pe vinn, ebien, kont nou. Nou, nou bizin dir, mo ena lor mo lavi abondant gras ki Bondie inn akord mwa. E mo panse osi, kan dan Efezien, li dir ki set gras abondant finn et repandi lor nou, Die inn akord nou li. Ebien, nou pou demer ferm, me anmemtan, les ki nou aprann enn kiksoz ki inportan. Les nou aprann seki sa plenitid de gras la, ebien, li ve dir, e kouma li bizin la, e ki nou, nou bizin toultan et konsian de sela. Parol de Die dir koumsa ki heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Un homme, selon Proverbe 27, est tel qu'il pense. E se matin, les mo dir a nou tou ki la, ant ot, apar tou kiksoz ki nou kapav pe panse, li gran tan ki lepep de Die pans lor laparol de Die. E an lokirans, se matin, nou pe parl de lagras, nou pe pans lor lagras. Nou kone ki nou fonde sir lagras, nou ferm dan lagras, e nou glorifie noumem, ebien, dan set gras ki Bondie inn, kan mo pe dir glorifie noumem, mo pa pe dir kelkepar ki nou pe pran laglwar Bondie e ki nou pe pran li pou nou. Non, non, se pa la. Se ki nou pe rezwir dan set gras ki Bondie inn, ebien, akord nou. Parfwa, mo tann bann kiksoz kom sesi, ki bann dimoun azordi, setadir bann anfan de Die, zot pa ase inb. Me mo anvi dir twa se matin, limilite vizavi de Die, se sere ki to aksepte seki li inn akord twa par gras. Eski li inn akord nou par gras? Ebien, se tou lepit, lezevanzil. E kan seki li inn aport nou par gras, wi, Bondie, li pa partaz so laglwar avek enn lezot, me kone ki li gran tan. Kan toutaler mo pe dir koumsa, ena bann vokabiler ki fode pa nou servi. Kone ki li gran tan ki nou dir ki nous sommes enfants de Dieu, nous sommes bénis, nous sommes, eh bien, remplis avec grâce, nous sommes, eh bien, victorieux. Li gran tan pou nou dir seki nou ete e non pa seki nou pa ete, e fode pa ki, kouma dir, nou pret lorey a bann sertin, eh bien, mem, kouma nou dir, bann ansegnman erone. Pe prozet, koumsi dir, enn fason ki, ebien, zot inb. Me limilite, se resevwar, pran seki Bondie ena pou twa. E mo atann ki to pran li e ki to viv li plennman. Set gras an abondans, li osi, li fer, set gras an abondans fer lennmi per zot. Me li pa pou per si, koumadir, nou zis les li la lor letazer. Me kan nou bouz, nou avanse an sela, se lerla ki, ebien, li per. E pandan tou se tan, se seki li finn esey pou fer. Me se matin, kone ki Bondie so lagras, seki nou finn lir li dan Efezien, seki li pe, e li finn atas a nou, si nou kapav koz dan sa langaz la, li finn atas avek nou lagras a enn stil de vi irepreansib. Bondie inn atas nou, li finn repann lor nou lagras, e sela finn, an dot mo, atas nou a enn lavi irepreansib. Ah, frer, be, mo kone ki selwi ki pe dir li pa pese, li pe manti, selon lepit de Zan. Wi, nou ariv site, nou ariv, ebien, petet, ena bann fay, me nou pa demer ladan. Nou pa demer ladan. Celui qui est né de Dieu, ebien, li odesi di pese. Setadir, si zame inn arive ki kot la mem to'nn pese, parski dayer, laparol de Die, tou seki ki pa, ebien, emerz apartir de lafwa e pese. E mo kone nou tou, nou siseptib a le fer. Me neanmwin, nou pa res ladan. Lesintespri, ki pe zer, kouma mo dir taler la, topolozi de nou lexperyans, li la, ebien, pou konvink nou, li la pou montre nou, li la pou diriz nou, li la pou gid nou. Alor, se pa enn rezon pou dir ki mintnan, ah, mo sinpleman enn peser pardone. Wi, nou enn peser pardone, me nou pa kapav kontigne viv dan sa langaz la. Nou bizin kapav revetir nou de Zezi, kouma lezepit dir nou, kouma Pol dir nou, revêtez-vous de Christ. E se sa ki nou bizin fer, revetir nou de Zezi e pran abondaman seki ena pou nou. Nou pa, si zame, koumsi nou ankor atase, ouswa nou ankor lie par ninport ki kiksoz ki vinn de se mond, les mwa dir zot ki nou bizin kapav, ebien, atel nou a sela e nou bizin koup tou lien avek seki apel, ebien, les choses mondaines, e ki nou, nou bizin et bann om, bann fam, e kot la, ebien, nou lie a la personn de Zezi. Eski se pa vre ki Zezi an nou, nou an li? Li dir nou koumsa ki nou enn avek li, avek Leper, avek le Sintespri, e ki letan li gran, ki mintnan, les nou plito pratik sa fe absoli ki nou lie a Zezi. E mwa, mo dir, Bondie zame permet, e zame li pou arive osi. Parfwa, kouma mo pe dir zot, nou vokabiler, nou langaz, nou dir bann koze ki, kelkepar, pa lien avek laparol de Die. Alor, mo pa pou fer swit a sa fraz ki mo ti pou dir la. Mo pou plito dir sesi, ki, ebien, mo lie a Zezi, e Zezi, li an mwa, li avek mwa. E pou termine se matin, kan nou lie avek Zezi, kan nou atase avek li, ena set abondant gras sir nou, konpran ki nou ena le mem karakteristik di Segner. Mo frer, pe dir sa, wi, se laverite. Nou nepli kapav kontigne viv par seki nou santi, viv par nou pase, viv par bann experyans de defet. Nou pa kapav kontigne viv avek, ebien, bann experyans ki, kot la, kelkepar, nou finn et vinki, ant gime, me nou kone ki toute chose concourt au bien de celui qui aime Dieu. Se matin, mo dir ki atraver les caractéristiques de Christ, c'est-à-dire de Dieu, avec les caractéristiques, eh bien, du fruit de Lespri, nou kapav rann a lennmi enn bon rakle, vous êtes. Le fruit de Lespri, li osi pwisan ki, eh bien, le don de Lespri. Parski sa dimoun ki, koumadir, pe tor twa, pe rann to lavi difisil, to pou kapav montre lamour vizavi de li. Selwi ki, eh bien, li pe kapav montre lazalouzi vizavi de twa, to pou kapav, eh bien, kontan li, eh bien, a enn tel pwin ki kot la li pou et dezarme. Lennmi, li kapav vinn, eh bien, kont twa pou esey debousol twa, pou to perdi, eh bien, twa, to perdi to self-control, to maîtrise de soi. Me le fruit de Lespri, se ki to pou metriz tomem. E la, kot ena bann sitiasion ki petet parey kouma sa siklonn la, ki pe rod, koumadir, debousol twa, me to kone ki mem dan siklonn Zezi, li finn dormi, e ki li finn kapav viv, eh bien, dormi an pe, e konpran ki seki nou pe dir, tou le karakteristik, tou le frwi de Lespri, se bann zarm sifizaman pwisan pou kapav, eh bien, vink lennmi. Lagras, pou termine, mo dir ki lagras, li rann mwa, ou li fer de mwa vinn konsian. Vinn konsian ki mo bizin ferm ladan, kouma nou lir dan Romin. E mo pa pou bouz ni adrwat ni agos. Mo pa pou, eh bien, vasiye. Pier, ki ti apel Simon, enn rozo ki vasiye par levan, Kris dir li koumsa, "Mintnan, to pou apel Simon, Pier." E mo dir se matin a tout un chacun de nous ke nou nepli bann Simon, me nou vinn Pier e nou vinn rok, kouma, eh bien, notre Dieu, le rocher des âges. Ki Lesegner li beni nou e ki Lesegner, pandan, eh bien, set semenn, nou kapav medite, remedite konsernan set gras ki abondan dan nou lavi. E zis pou dir e lir enn verse dan Romin, touzour le chapitre 5, li dir, car, dans le verset 19, car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs, de même par l'obéissance d'un seul, beaucoup seront rendus justes. E li dir nou koumsa, dans le verset 21, afin que comme le péché a régné par la mort, ainsi la grâce régna par la justice pour la vie éternelle par Jésus-Christ. E zot kone ki, si nou lir inpe presedaman, nou trouv dan le verset 17, li dir, si par l'offense d'un seul, la mort a régné par lui seul, à plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce, ki nou finn koze la ce matin, et du don de la justice, régneront-ils dans la vie par Jésus-Christ, lui seul. À vous tous, mo deklar ki zot regne par Jésus, par le Saint-Esprit, Lespri ki resisite Zezi d'entre les morts e ki viv an nou, ki nou tou nou regne dan lavi. E sa, malgre tribilasion, afliksion, opozision e persekision e moman difisil, adversite, ebien, nou regne par la grâce de Dieu. Amen. Ce matin, mo priye ki tout un chacun, nou vreman kone ki Lesegner, li avek nou. Zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou. E se dan bann moman kot la, kan Bondie dir koumsa, demandez, il vous sera donné. Cherchez et vous trouverez. Frappez et on vous l'ouvrira. E mwa, mo krwar ki se Die ki'nn dir sela, li le Die ki fer odela de seki nou panse, nou imazine. Eski ou kone, kan nou pans a Noe, Noe, kan Bondie dir li koumsa, lapli pou tonbe, li ti panse ki Bondie ena zis lapli ki vinn, ki li mem zame li trouv lapli. Dayer, ebien, sete laroze ki ti aroz tou kiksoz lematin. Me Bondie pa ti ena zis lapli ki pou vinn dan o, me Bondie ti ouver lezekliz, ebien, dan ba, ki ena anba nou delo. E an dizan sesi, mo anvi dir zot se matin, ki nou pa limit Bondie dan lafason ki li pou pourvwar e ki li pou akord nou, non selman nou bann bezwin, me nou bann dezir. Alor, enn mwayin efikas osi pou trouv sela, se ki nou aport, ebien, nou ladim, nou lofrand a la maison de l'Éternel. E se matin, mo ankouraz zot pou kredit nou de kont afise sur lekran par nou ladim, nou lofrand, nou lofrand spesial. E kone, kan nou pe parl de ofrand spesial, ki Lesegner osi, li an mezir donn nou bann provizion spesial. Amen.